mis siis ikkagi tuleb pärast postmodernismi? See on päris suur küsimus, eks, aga proovime täna sellest natuke sotti jaada. Mõelge sellest kui omamoodi juhendist, mis aitab lahti muukida meie tänast kultuuri ja võib-olla isegi neid veidraid tundeid, mis meid kõiki aeg-ajalt valdavad. Sest kas te olete kunagi mõelnud, miks meie kultuur tundub nii lõhestunud? Ühel hetkel oleme täiesti loodusrikkad ja siirad ja siis järgmisel hetkel oleme läbinisti iroonilised ja kahtlevad kõige suhtes. Just see pinge, see ongi meie ajastu tuum. Ja täna uurimegi, kus see kõik tuleb. Ja teate, see tunne ei tekkinud ju tühja koha peale. See on tegelikult suurte võimsate ideede tulemus. Ideede, mis on aastakümneid, isegi sajandid omavahel võidlenud ja üksteist vorminud. Nii et vaatamegi, kuidas see lugu on lahti rullunud. See ajajoon siin annab meile kiire ülevaate, et pilt selgeks saada. Alustame modernismist, seal kuskil 19. sajandi lõpus, siis hüppame postmodernistliku pöördeni umbes 60-ndatel ja lõpuks jõuame välja metamodernismini, mis hakkas kuju võtma uue aastatuhande alguses. Nii, alustame siis meie loo esimesest osast, modernismist. See oli, ütleme nii, enesekindluse ajastu, mida iseloomustas tohutult julge ambitsioon ja täiesti vankumatu usk progressi. Põhimõtteliselt oli modernism lihtsalt üks suur ja uskumatult optimistlik lugu. Valitses selline vankumatu usk, et teaduse ja mõistuse abil me suudamegi lahendada absoluutselt kõik inimkonna probleemid ja ehitada parema tuleviku. Ja just need suured narratiivid pididki olema need universaalsed seletused kõigele. Seda modernistlikku vaimu iseloomustas täiesti ülevoolav enesekindlus. Mõelge, usk, et utoopia on reaalselt käe ulatuses. See oli päriselt olemas. Ja jutuvestmine oli sirgjooneline ja siiras. Kangelased olid kangelased. Tõde oli tõde. Punkt. Eesmärk oli kristallselge. Ehitada täislikum maailm. Aga nagu ikka, iga suure luu peale tekib varem või hiljem kahtlus. Ja nüüd me liigume edasi selle võimsa vastureaktsioonini modernismile. Tere tulemast kahtlusajastusse. Ajastusse, mis sädis absoluutselt kõik kahtluse alla. Ja see filosoof Jean-François Lyotari tsitaat siin, see tabab lihtsalt naila pea pihta. Postmodernism ongi sisuliselt umbusk. Fundamentaalne skepsis nende suurte kõike hõlmavate lugude suhtes, mida modernism meile rääkis. Küsimus ei olnud enam, mis on tõde, vaid hoopis, kelle tõde see on. Nii et jah, postmodernism sõna otseses mõttes lammutas selle modernistliku kindluse tükkideks. See kiskus kardina täiesti paljastas, kuidas need suured, uhked lood teenisid tihtipeale võimuolejate huve ja jätid paljud hääled täiesti kuulmata. Ja selleks tööriistadeks said iroonia, küünilisus ja distantseeritus. Sõnum oli selge, absoluutselt tõde pole olemas, kõik sõltub kontekstist ja vaatenurgast. Okei, aga mis siis juhtub, kui modernistlik usk ja postmodernistlik kahtlus omavahel kokku põrkavad? Sünnibki midagi uut. Ja see ongi metamodernism. See on katse leida tee edasi sellest ummikseisust, kus me oleme. Seda võib vaadata kui klassikalist dialektikat. Tead küll, tees, antitees, süntees. Modernism pakkus välja teesi, suure ambitsiooni. Postmodernism tuli ja esitas sellele vastulause, antiteesi, suure kriitika. Ja nüüd metamodernism, see ongi süntees, mis otsib viisi, kuidas edasi minna, püüdes mõlemad kuidagi integreerida. Ja see tabel siin, see on tegelikult võti kogu selle jutu mõistmiseks. See näitab nii hästi, kuidas need maailmavaated erinevad. Vaadake, modernism uskus suurtesse narratiividesse, eks? Postmodernism lammutas need täielikult. Ja metamodernism, see püüab luua uusi lugusid, neid protosünteese, aga hoiab neist kinni hästi kergelt, teades, et need pole täiuslikud. Ja vaadake seda tooni muutust. Siirast usust saab distantseeritud iroonia ja sellest omakorda irooniline siirus. Ja kultuuriline eesmärk, see liigub utoopia ehitamisest resonantsi leidmiseni. Väga suur muutus. Kõige olulisem on siin mõista, et metamodernism ei viska eelnevat prügikasti. Ei, vastupidi. See justkui ütleb, okei, me vajame seda modernistlikku siirust ja suuri ideid, aga me oleme ka täiesti teadlikud postmodernismi kriitikast ja irooniast. See ongi pidev liikumine, selline võnkumine nende kahe pooluse vahel. Võtame paar näidet, et see asi selgemaks teha. Mõelge näiteks esimese Top Guni peale. See on ju puhas, ilustamata modernistlik siirus, täis usku kangelaslikkusse ja headusesse. Ja siis võtke kõrvale ükskõik milline Tarantino film. See on läbinisti postmodernistlik iroonia, küünilisus ja reeglitega mängimine. Metamodernism proovibki leida oma koha kusagil seal vahepeal. Ja siit jõuamegi metamodernismi absoluutse võtmemõisteni.
irooniline siirus. See on meie aja uus emotsionaalse keel. Näiteks koomik Bo Burnham on selle täielik meister. Ta kasutab huumorit ja irooniat selleks, et rääkida väga-väga siiralt ja sügavalt oma vaimse tervise probleemidest. See on justkui viis olla haavatav, ilma et peaks kartma, et sind peetakse naiivseks või cringe'iks. Okei, see kõik on ju huvitav teooria. Aga mis siis? Miks see meile üldse korda peaks minema? Hea küsimus. Vaatamegi, kuidas see kõik meie päris igapäevase eluga seostub. Vaadake korraks enda ümber. Me seisame silmitsi absoluutselt tohutute omavahel põimunud väljakutsetega. Kliimakriis, vaimse tervise kriis, geopoliitika, tehisintellekti tulek, nimekiri on pikk. Ja siin on konks. Puhas postmodernistlik küünilisus ei aita meil neid probleeme lahendada, aga samas modernistlik naiivne optimism tundub ka täiesti kohatu, eks? Meil on vaja midagi uut, midagi nüansseeritumat. Ja just siit koorubki välja see, mida metamodernism tegelikult otsib. See on resonants. See on meie ajas sügav vaimne igatsus millegi ehtsa järele. Teate küll seda tunnet, kui miski, olgu see siis kunstiteos, sügav vestlus või lihtsalt hetk looduses, puudutab sind päriselt ja murrab läbi kogu sellest igapäevasest mürast ja irooniast. See ongi resonants. Ja see ongi võib-olla selle kõige olulisem järeldus. Metamodernism annab meile keelet mõista neid vastuolulisi tundeid enda sees. See on tööriist, mis aitab mõista seda segadust meie ümber. See annab meile loa tunda lootust, isegi kui me teame, kui keeruline maailm on. See on luba püüda millegi suurema poole, isegi kui me oleme täiesti teadlikud, et täislikkus on kättesaamatu. Ja lõpetuseks jätan teile ühe küsimuse, mille üle mõelda. See ongi metamodernistliku väljakutse tuum. Kas me suudame praegusel keerukuse ajastul õppida hoidma oma uskumusi piisava veendumusega, et julgeda tegutseda, aga samal ajal piisava alandlikkusega, et teisi kuulata? Kuidas leida see tasakaal? See ongi küsimus, millele me kõik peame vist ise oma vastuse leidma.